Se dig omkring, se dig og smukt. Der lille storm er et jordisk produkt. Synes du ikke at nå, mangler jeg ingenting. Se på min skat, wow at forstå. Denne her samling er sjælden som få. Alle vil sige om mig, hun savner ingenting. Jeg har små ting, men også de større. Jeg har 10.000 ting eller flere. Vil du have dig en dips? Jeg er før. Og hvor så, når nu jeg ønsker mig. Se, der hvor mennesker bor, har en idé om at se dem danse, gå på de hersens tog. Hvor er nu det? Jo, ben. Helen, jeg har hjælper ikke spor. Nej, det skal ben til at løbe danse. Klentre på gærenes. Hva er det her? Der hvor de står, der hvor de går, oppe hvor sol og måne skinner. Der må være flott, jeg ville godt leve som deg. Jeg ville gi for å bli fri fra hevets rige. Ja, om det gjeld, offrer jeg. Forstand, ingen far skannet på sin pige. Det står kvinner, hvordan finner på egne ben. Og de får beskjed om hva andre vil. Stiller med spørsmål og du får svaret. Hva inn over den bilen, hva ser man? Jeg vil ikke.